Mga kaaksyon, nabisto kantabang medical team ang nanay sa Sorsogon City na may breast cancer. Nahagad ang medical na asistensya na tulos man na natabangan kan sa tuyang programa. Apwera kay ni sa ibong kan sa iyang kamatayan, yaon ang sa iyang esposo ngani atamanon siya nin marhay. Ngani na mas maaraman tan bilog na detalye, may istorya kaan si Aika Ferry. Walang buhok at kita pa ang mga bakas ng sakit na stage 3 breast cancer. Siya ang 64 na taong gulang na nanay na si Cristina Gamos ng Sorsogon City. Kwento niya, taong 2020 noong magsimula niyang maramdaman ang labis na pangingirot at pamamaga sa kanang parte ng kanyang kilikili. Kinalaunan ay lumala ang kanyang naramdaman. Dito na siya nagdesisyon na magpakonsulta sa doktor at napag-alaman na mayroon siyang sakit na cancer. Upang maiwasan ang pagkalat ng cancer cells sa kanyang suso, napagdesisyonan itong ipatanggal noong buwan ng Mayo. Bukod dito, mayroon din siyang mga chemotherapy session. Pagkahilo at pagsusuka ang epekto ng chemotherapy sa kanyang katawan. Upang mapanatili ang lakas ng kanyang pangangatawan, sinisigurado niyang masustansya ang kanyang kinakain, tulad na lamang ng prutas at gulay. Bago magkaroon ng sakit, ay dating nagtitinda ng mga lutong ulam at kakanin si Nanay Cristina, na kanyang ibinuhay sa 4 na anak na ngayon ay may kanya-kanya ng pamilya. Sa kabila ng karamdaman, sabi niya, hindi siya pinanghihinaan ng loob at nananatiling positibo ang pananaw sa buhay na darating ang araw na gagaling siya. Kinisog ko lang ang buot ko para ako katakot sa cancer. Araw-araw ako nagdadasal. Bukod dito, pansin din ang maaliwalas na mukha ni Nanay Cristina na tila ba walang sakit na cancer dahil ito sa kanyang maalagang mister na si Tatay Jose na hands-on sa pag-aalaga sa kanya. Kagaya nga nung kinakasal, di ba? Till death do us part. Kaya yun, talagang saka kaya kung ano man ang nararamdaman niya, talagang parang nararamdaman ko rin eh. Lalo na mga masakit. Dahil sa pagkakatigil sa hanap buhay, problema nilang mag-asawa ang gastusin sa pagpapa-chemotherapy tuwing may schedule ito. Agad namang natugunan ng Action Ko Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ang hiling na pangpa-chemotherapy. Sa Ako Bicol, nagpapasalamat ako sa tulong nila dahil nakaanuman ako. Yun na, pasalamat ako. Dako-dako na pasalamat sa hinatag ni San Ako Bicol. Talagang malaki ang naitulong ng Ako Bicol sa amin, lalo na sa financial para sa pagpapagamot kay Mrs. At napakadali pang makuha. Within 1 day lang nakuha ko na kagad. Inspirasyon ng programa ang malalim na pagmamahalan ng mag-asawang Gamos. Isang bagay na nais ring ipadama ng programang Action Ko Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List sa mga Bicolanong sinubok ng karamdaman. Ayan mga kaaksyon, sarong istorya nin pagkamuot na sinabi nga ni Tatay, till death do us part. So ito ang mga mison mga kaaksyon na binutasan ng tataramon kan sarong esposo na nagpapadaba sa iyang esposa. So bako tabi ulang an kamatean kan sa iyang esposa, dawa baga, sabi nga ni baga, for better or for worse, in health, in good health or in sickness, dapat yaon po ang pagpadaba kan mag-ago. Mga kaaksyon, sa muyang pagbabalik at abangan, pamilya kan sa sarong solterong Bicolano na sinaksak gadan sa Metro Manila, padagos ang paghagad ng hustisya. Ako Bicol Party List, nagpahatod man ning tabang sa pamilya. Mga kaaksyon, nabalitaan tabi nindo itong nangyaring pananaksak gadan sa sarong Bicolano duman sa Metro Manila. Kung saan ang Ako Bicol Party List nagpahatod ning tabang, tanganing itong pamilya makauli digdis sa Bicol Region. Pero tanganing mas maraman tan bilog na istorya mga kaaksyon. Syempre, dahil nakauli na ang pamilya na nagpasira
ring duman sa Metro Manila ta nangyaring paglubong duman sa indang padabang kapamilya, yaon digdi makakaibahan ta an pamilya. Nakauli na ngunyan. Maray na pagkahapon sa Indo. Diyos may mahapon man po. Ayan, kumusta ka Lola? Napakauli mo hali sa Metro Manila, nakapaingalo na lamang. Iyo po. Makapangalo naman po para siyempre mahal ang kapungawan. Yaon pa man giraray Lola ang pagkapungaw. Iyo po. Oo, kasuarin mo nga ni Lola tabi huling na hiling nabuhay pa ini tabing si Ferdinand. Bako man, Diyos, Jordan. Jordan. Opo, Jordan, Jordan. Sa inali si Ferdinand na nagpa-pop up sa sakuyang isip. Jordan, Daos. Jordan, right. Opo. Pero ang kasuarin pa sa napot nanay, si last mong nahiling siya. Gari 2016 po. So 2016, 17, 18, 19, 20, medyo uralawig ng taon naman. So si Jordan, sa imong pagkabisto bilang sa imong apo, ano man po tabi ini bilang apo? Mabuotong pa siya nga po. Mabuoton. Dahil malamang ano, basta. Ano ang di mo malilingawan kay Jordan? Hindi ko po sa iya malilingawan ko. Nahiling niya po ako. Lola, kugos ka na yun. Diretso adok. Diretso adok. So yan ang di mo sa iya malilingawan. Yan mga ka-action na dadalan tatabi sa tuyang screen itong nangyaring burol sa lamay ni Jordan. So, duman iyan sa Makati City. So, naluluha si Lola. Iniman si Auntie Yaon. Tama po ako, nanay? Opo. So, ikaw man tabi, nanay, kumusta man tabi si Jordan bilang sa imong pamangkin? Ano po siya? Mabuot po siya. Mabuot. Opo, mabuot na pamangkin si Jordan. Kasuarin mo man po siya last na nakaibahan. Na ano ko po yan, kan medyo sa day pa po siya. Sa daypa, so, aloy na siyang day Day ko po nakakauli dyan. Kasuarin po sulas na pag-uli ni Jordan digdio sa Bakakay. Medyo haloy na din. Oo, haloy naman. So nagtatrabaho duman si Jordan bilang sarong service crew. Supervisor. So, makita o daw po kay ate yung microphone. May hapot ako bilang sarong tugang. Pampirang tugang mo ini si Jordan. Bunso po. Bunso. So, ikaw ang panganay. Ayun. Oo. So, kanag-uli man dyan si Jordan sa Indo, ano man ang last mo na natatandaan sa iya? Yung pagiging malambing niya. Magiging malambing na tugang. Oo. Mabuoton po kayaan. Mabuoton siya. So, kung nabubuhay pa si Jordan, ano ang gusto mong itaram kay Jordan? Yaon lang kami para sa iya. Kaso binayaan ka mo. Kang naaraman nindo itong nangyari duman sa kay Jordan, paano nakaabot sa indo si Bareta na arog ato sa nangyari kay Jordan? Nag-upload po sa cellphone kang agom ko si mama. Nag-upload sa tugang mo si mama. Sa agom ko po. Sa agong mo si mama mo. So, tugang ko da po, nasaksak na. Nasaksak. Pero day pa manindo aram na gadana. So ang naaraman lang nindo, po, dead on arrival. dead on arrival. Tapos ang istoryang ininaaraman nindo na arog na kayan sa pangyayari, afterwards na nindo naaraman kung ano ang dahilan. Ayun po. So hanggang ngunyan, pigahan na pa kang otoridad si suspect. So ano ang pinaka-latest update na naaraman nindo? Wala pa man po. Hindi pa po talaga na. Day pa talaga. Wala. Oo. Lola, medyo talagang yaon sa imo mati ko ang kamunduan, Lola. Ano? So paano tabi nindo pag mata mo kang naraman mo po na nailubong na si Jordan, kumusta po ika, Lola? Basta po. Napakasakit. Day mo pa matanggap si nangyari. Kung nagdadalan mo niyan sa suspect, Lola, ano ang sa imong pangapudan? Ano po ang sa imong gustong ipaabot sa iya? Si Vincent Miranda.
Opo, Paul Vincent Miranda. Yan po ang pangaran kang suspect. Paul Vincent Miranda, ako po nananawagan sa iyo na kung nagawa mo yun na pang sasaksak sa apo ko, sana mag-surrender ka na, parang hindi naman mahirapan yung mga humahanap sa iyo. Kasi hindi ka papabayaan ng lahat-lahat na mga autoridad na hindi ka makuha. Makukuha ka, kaya huwag ka nang magtago. Si nanay sa likod. Nanay, ate, may mikropono na si ate. Opo. Ate, ngunyan po na ang kadipisilan nindo kang pagpasiring sa Manila, pagpabalik didi, syempre, pinansyal na tabang. Opo. So, sa tabang kan ako Bicol, nakabalik po kang muligdi sa Bicol Region. Gaano po na natawan ka muning kagianan dahil duman? Grabe po, pasalamatan kaming maray dahil sa kami talaga namumroblema kang pauli kung paano kami talagang kulang naman maski puro pa paano baga. Siyempre maski diit lang so pamasahe lang talaga ang darami pa kaya pag-iisip mi ngani kung dai talaga sa muya ki may matabang na iwawalat mi ko ta ining mama me. Wala siyang pamasahe. Kaso pasiring paano duman, nasa kayang ko lang so sa agong ko. Ang kwarta ko lang talaga 500. Ako, okay lang ako, pinalibre kaming dua. Tapos itong kwarta ko nga, dahil ko mapighihiro. Tapos iisip ko, kung dahil pa magbiyay ang agong ko, dahil kaming pamasahe. Kaya ito ang pag-iisip ko. Dahil kami, maski nga magbakal kami duman kung ano-ano, dahil kami nagagastos, huniong pag-iisip mi lang. So sa pamasahe pabalik. Kaya sabi mi nga, pigururunan mi, kung dahil sa tuyang may dahil kita makako aki pamasahe duman sa yaon duman sa muya ay sa ito ng mga tugang may pang iba iwawalat mingo na si ma. Namuyaman si Tapos, Lola, si mama nyo na mawalat siya duman. Dahil may paman siya papaaram. Aha. Tapos kang so na inisilin na ngaya ati nag-update ngayon sa ako Bicol. Maano da ngaya kampa. Jesus na ginhawaan kaming maray ta sabi mi ay salamat makakabiri yung manggiraray kami. Umaw kami na araw ka ito. Maski puro at least nakauli kami. Aha. Nanay, ipalan po ito ang inisyal na plano ninyo dahil ka mong pamasay pa uli, mawawalat ka mo na sa Manila. So, maray na sa nanay. Yaon po si ayuda kan ako Bicol, nakasabay ka po pa uli. Ano po ang pagmatingon niyan, Lola? Maugma para sa ako, maugma talaga ako para sa indo, pero alagad, nanangad ang kamundo. Dahil duman sa nagadami. Opo. So, iyo pala ito mga ka-action ng istorya. Kung dahil sa ako Bicol, may mawawalat. May mawawalat po. Dahil kulang ang sa indong pamasahe. Ayan. So, mga ka-action, nagbiyahe sinda pa si Ring Digdi sa Bicol Region, mag-uumagahon. May pag-iistorya ka mo, na sa habang ka mo nagbabiyahe pa uli, Digdi, ano itong dikit na experience nindo while nasa travel ka mo? So po madam, so na sakayan me kaya sabi me dubling kaanuhan sa samuyang buhay. Sabi me nakadumang kami maray pag iuli me am dinuman mi kamunduan, di ba? Tapos pag uli me di siyempre maski arungay kami kaya ito nagmumurundo pa. Pag abot duman na nasa dalaga na kami kang auto, nasa biyahe na. Dahil may pig-aasahan, mga 11:30 o 20. Itong nangyari naman na nakabangga, so nasa sakyan may. Sabi ko, dirubling kadimalasan. Grabing pagsubok po ang inagihan yung nindo. po. Oo. Pero ang pinaka-importante po, ligtas ka mong nakauli. Safe ka mo, as in kompleto ka mong nakauli digdi sa Bicol Region. Kung nahiling nito mga ka-action, may po sinda sa may parte kan malilipot. As in, ihinatod may po sinda sa indang harong. Ayan, sinda. Ayan, bilog na pamilya po, mahiling mo ang pag-asa, mahiling nindo sa pandok tabi ninda ang kaugmahan na sinda nakabalik na sa indang harong. As in, syempre, ayan, madadala nindo mga ka-action talagang hali sa Metro Manila, may bit-bit na biskit. Ayan, sinda, bilog na pamilya po. Nakaanto sa indang harong, dyan sa may parte kan baka kay Albaya. Ayan si Lola.
Ayan, si Lola. Siyempre mga ka-action, sabi ko nga ni, anong man ang kadipisilan tabi mga nanay, lola, pirmi igwa yan ning katapusan ang kadipisilan. Kasi sabi baga, ang mahal na Diyos di iman mamumuya na pirmi na sa kita nasa kagabatan sa kadipisilan. Pirming may kagianan. Ano po? So yaon po ang ako Bicol na pirming papaabot sa Indo po nin pagtataon nin pag-asa, pag-ayuda sa Indo. So ganyan, yaon po kamo digdi. Syempre aram ko po igwa pa kamo nin mga ginarastusan man, igwa pa man tabi kamo nin kadipisilan sa pagkakagadan kan sa indong kapamilya. Mawot ko po na bago man kamo maghaling digdi, may bitbit man lamang kamo pauuli. Na lola, may bitbit man lamang. Pasok po. Pasok Hana and Mercy. Ayan. O, bitbiton po tabi nindo yan ng mga food packs tanganing. Ayan, maraming salamat Merce and Hana. May Si nanay may ka-video call si nanay sa likod. Si saya nanay. si Agum ko po. Pigahanap ka na ni Agomo. Ano da? Nasa biyahe kaya siya sa May gustong ipaabot si Agomo? Dahil managapot lang kung nakauli na daw po kami. Ayan. Opo kuya, nakauli na po sinda. So ngunyan po nanay, nayaon na po kamo digdi. Asin syempre sabi ko nga ni ibagaan ako Bicol yaon permisa sa Indo. Ano po ang mensahe nindo para kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bongalon kan ako Bicol Party List? Para sa kuya, sa muyang pamilya po, sa bilog na pamilya, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol. Ako Bicol, tabang ora mismo. Salamat po kay Saldico. Ayan. Thank you very much po. Dahil sa imo, nakabalik kaming Bicol. As in, maski nakaagi ki pagsubok sa buhay, at least na survive manggiraray po. Ayan. Si ate may mensahe ka po. Si ate ang naging dalan kung nagkaigo kay taning komunikasyon kung paano nakaabot ang tabang sa Indo sa ako Bicol. Si ate, iyo ang permi ko ka-chat. Maski turugo na sa base, akong pang-istorbo, gusto ko talaga ma-update kung hain na ka mo. Ate, anong mensahe mo tabi sa ako Bicol? Maraming salamat po sa ako Bicol, kay Saldico, sa tabang ora mismo. Maraming salamat po. Nakauli kaming safe digdi sa Bicol dahil sa tabang nito. Salamat Ayan. po. Lola, may mensahe ka po, Lola. Saldico, salamat po sa lahat na pagtulong mo sa mga taong nangangailangan ng tulong. Salamat. Sana ipagpatuloy mo yan dahil po halimbawa, gaya namin na talagang walang-wala, talagang napapasaya. Ikaw po, ate. Maraming salamat po kay Sir Saldico. Mhm. Dahil po sa tulong pong nakaabot sa muya, nakauwi po kami. Ayan. So, mga ka-action, yan po ang pamilya kang nagadan dumantabi sa Metro Manila na si Jordan. Hagad kan pamilya, asin hagad mima na magkaiguan ng hustisya ang nangyayari kay Jordan. So, saro po yan na pagtataon na naman ni na ayuda tabang tabi kan ako Bicol sa mga araw kaining sitwasyon. So, mati mi po ang kamunduan kan pamilya. Alagad sabi nga ni ibaga ni nanay, maski araw gato so nangyari sa Inda, may pag-asa asin kaugmahan pa man giraray pagkatapos kan sarong trahedya.